Subhaanahu wa ta'ala kuyenniiti soyinonsahu yaate. Dininke callaati. Baalanti nabiyyaate dagginohu konninniiti. Abiraamihu, Yisihaaqihu, Yaaqoobihu baalanti nabiyyaate soqqantinohu maadicho adheeti. Laa ilaaha illallah. Halaalu magansi'nayihu, halaalu sagada hasiissahu, halaalu huuccira hasiissahu mitticho Magano callaho yite ka'eentinni baalanti nabiyyaate koye rosiissino. Tewo macciishshineemmo lame sase maganna yinanna macciishshineemmona ayi koye rosiisino yiniha ikkiro mittu manchino kulaankehu dino. Lame magano magansidhe, lame sase magano magansidhe yee kaeentinni maganu kuleyonke woy rosiisiyonke yee kulaahu mittu manchino dino. Koyenniiti Allah subhanahu wa ta'ala wamaa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, manchu beetto kalaqoommohu ane mittoonsite kaaliiqansa mitticho magano calla magansidhara kalaqoommonsa yii. Wona aleenni la'nummonte gede ibaadaho yaa mayyaate yiniha ikkiro, ibaada wona macciishshitinoyi ismun jaami' likulli maa yuhibbuhu Allah min al-aqwaal wal af'aal al-zaahirati wal baaxina. Allah baxaa coye baalankaricho giddosi amadino. Ibaada yinanni Allah magansi'neemmo wote mitootu salaatanna sooma hajja calla lawansara dandaanno. Dee'niiti. Ulamaatu fassartawo. Allah baxeworicho baalankare asse yinore woy assinara baxeworicho baalankare ibaadaho yinanni. Hakkurinni fiixooma sufa ibaadaho yaate. Allah magano Allah magansirate fiixooma sufa, ku'u ko'ira kaa'la, mimmito towaata, Loosire kaeentinni hunkiisinni ita, baatto tenne ma ikkitawo gede soorrantawo gede imaara assa Allah subhanahu wa ta'ala hajajeho ibaadaho yaate. Mittu mittunku manchi dadda'le kaeentinni woy dodame loosire daafure kaeentinni oosichosi itisa halaalunni moorikkinni abbe kaeentinni itisa hattee wolqanni duree'me kaeentinni meessasi dandaa baalanti maati ibaado macciishshamaanne huuro'ya jawate lawe. Koye ikkino daafira ibaadu shiimichurichira woy mittu lamu coyira gataahanna murame ba''aaha dikkino yaate. Ishshi ikki ibaadu koye ikkaa woyite ninke assineemmorichi baalunku nayyante assineemmori Allah subhanahu wa ta'ala baxaawo coyibba baalanta assineemmona assineemmoti baalanti ibaadate. Murtine adhitinoonte yaa noommo'ne. Ibaadate yaa mayyaate? Allaha magansi'rate yaa mayyaate? Disalaatanna sooma callaho. Mine minaamase danchu garinni gashsha, danchu gari itisanna hayikkisa ibaadaho. Beettu amasiranna annisira hajajama, amasiranna annisira dancha loosa maati? Ibaadaho. Gobba ka'neentinni biifinse halaalu farci'ra, lame giwantiyore araarsa kiirotenni alee ikkitino coyibbaati ibaadaho yine ka'neentinni isiliminnuyi kulloyinkehu. Koye ikkino daafira dimasjida calla e'ne assinanni coyibbaati ibaaduna. Allah subhanahu wa ta'ala giwahokki coyibba baalanti ibaadahooti. Mite layinkimeeshsho Allah subhanahu wa ta'ala ibaadaho kalaqinkena ibaada hiittoonni loonseemmo? Kuri baalunkurichi ibaadaho yineemmori jajjabba coyibbaatina hiittoonni yineemmo yinummo loonseemmo yineemmoha ikkeemmo ikkiro mayi gari loosa dandiineemmo? Ibaada loosa dandiinannihu mayinniiti? Egennoteeti. Ibaada loosa dandiinannihu mayinniiti? Woxunniiti. Woxu hasiisawo. Ibaada loosa dandiinannihu babbaxxino loosi giddosi ibaadano kalaqammoommoha ikkirono ibaada loosate hasiissawonke coyibba baalanta ninkewi loosa hasiissawo yaate. Allahu subhanahu wa ta'ala muslimu jawaata woyyooha qulqullaawa ayerano umo heeshshi yiinoha woriidiha hayishshirikkara afi gedeeha afi hoosaha yannasi mulla hunaha ikkikkinni baalante heeshshosi diro mixo hadafe noosiha ikkawo gede Allah subhanahu wa ta'ala hajajiyo yaate. Hadafe noosiha. Ani mayira kalaqamoommo? Ani mayira hee'roommo? Gin maa asse sa'a hasiissawoe tee uulla aana dawommo geeshsha? Tee uulla aana hee'rummo geeshsha maa wore sa'a nooe? Ayino goshooshi'ewa sammi hareemmonso? Yanna'ya mullawa sayiseemmohonso? Anisi maa asseemmoho? Tee uulla aana maa wore harasu nooe yaannoha assawaahu gedeeti isliminnu hajajehu. Mayi noosiha? Mixo noosiha. Diru giddo mixo noosiha ikka hasiissawo. Isliminnu rosiisinke woyite salaatu yannatenni onte saate noosi. Onte yanna noosi adelle? Yaa jamaa onte yanna noosi. Mayiraati Allah mittenge salaantummoro mittege salaantummo salaa dikkawo onte yanna mayira assiyo salaata? Hekima noose yaate Allahra hasi'riyoorichino kowiichinni adha noonkeri. Mi muslimu mitte mittente yanna mullasi hunaaki gede mitto raka'a baalante saatera mitte saatera baalanka raka'a sagande ha'neemmokki gede assiyohu yannanke horonsi'nammora yanna iilliteyowa yannate deerra anfa yannate ledo ha'nammoraati Allah subhanahu wa ta'ala yanna yannatenni soqaangaye magansi'nammoraati assire assiyohu yaate. Koye ikkiyo daafira aye manchino mixo noosikki manchi mullicho ikkeeti gataahu. Mixo noosikkihu ani uullate aana hee'rummo yanna giddo maa asse hara nooe? Ani uullate aana hee'reemmo yanna giddo maa wore hara nooe? Maa asse hara nooe yaannoha mittu mittunku manchi maa assa noosi? Mixira noosi, xiinxalla noosi. Uullate aana Allah subhanahu wa ta'ala imaara assine ka'neentinni tee imaarate aana loonsammoraati Allah subhanahu wa ta'ala hajajonkehu yaate. Sammine calla hee'neemmore ikkikkinni koyraati nabiyyu sallallahu alaihi wasallam konni daafira duucha woyte duucha bayicho coyi'no yaate. Uullate aana heedhinanni woyte uullate aana hasiisaworicho loossine hadhe loossine sa'eeti yee kaentinni woreyonkehu. Allahnu subhanahu wa ta'ala togo yiinke huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah subhanahu wa ta'ala koye bushshunni ki'ne bushshu aana heedhinanni gede assiyo'ne massitinaraati loossinaraati imaara loossinaraati baatto latissinaraati manna latissinaraati mannano latinsayi baattono latinsayi yaate oosichono latinsayi yaate latissinara woroommo'ne yaanno Allah subhanahu wa ta'ala uullate aana hiissine latinseemmo yaa meessanke hiissine latinseemmo oosichonke hiissine latinseemmo baatto hiissine latinseemmo yinummoha ikkiro Rasuul sallallahu alaihi wasallam rosiinsoehu qiyaamu nafa uurriro anga kayissine ka'neentinni kayinsayiricho sircho amaddine heedhineenna kayinsayiricho anga amaddine heedhine qiyaama uurritu'nero nafa hattee kayissine qassine kayisinikkinni agurtinoonteetino macarashu nafa uurre kayisseetinoenkehu yaate. Wole hadiisin Rasuul sallallahu alaihi wasallam mayinoe fala yaghrusul muslimu garsan فيأكل منه إنسان ولا دابة ولا طير إلا كان له صدقة إلى يوم القيامة mittu manchi mitte atikilte kayisiha ikkiro yiino Nabi sallallahu alaihi wasallam hakkunni mooraanchuno adheenna ceano itteenna saadano itteenna woluno adheenna hakkurichi noo geeshsha sadaqa ikkiro ikkiina isira sadaqa ikkisino ikkiina digatawsi yini Rasuul sallallahu alaihi wasallam leellayi noonni kayinseemmorichi loonseemmo loosi baalunkunni niyyanke seekkiro ittibaa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam harunsa heedhuha ikkiha ikkiro loonseemmo loosi baalunkunni maati ibaadahu yaate koye ikkino daafiraati nabiyyu sallallahu alaihi wasallam amalisi loosisi inqixaa'a ikkahu coyibbaanni sase agurranna woliri baalunkuri murame baasi yino nabi sallallahu alaihi wasallam hakkuri giddonni mindino sadaqatul jaariya yino nabi sallallahu alaihi wasallam sufa suffao suffaworicho ikkeho sadaqaati tenne uulla aana wodhine ha'noyrichi teyo ta'e ba'aakihu ga'a ba'ao yinayikkirichi sufameworicho ikkiro mite layinkimeeshsho ilmun yuntafa'u bihi egenno ronse ka'neentinni rosiinseenna hatti sufantayi hadhuha ikkiro sayikkimeeshsho waladun salihun yad'u lahu qaaqqo dancha ile kaeentinni dancha oosicho wodhareenna hakku isira sadaqa assayi du'a assayi heeraasiha ikkiro koye sase coye agurranna maikayi loosis baalunku adduniyate aana noohu murame ba'ao yino yaate. Koye ikkino daafira ki'ne mixo assitinoyi maa ahdaafukum fil wujud ምንድን ነው እቅዳችሁ በዚች ዓለም ላይ ባላችሁበት ጊዜ ለመስራት ያቅዳችሁት ምንድን ነው? ምን ለመስራት ያቅድሃል? ምን አስቀምጠ ለማለፍ አቅድሃል? ምን ሰርተ ለማለፍ አቅድሃል? ወይስ ዝም ብሎ እንደ ተራ ሰው እንደ ማንኛውም ሰው ኖረህ ለማለፍ ነው ያቀድከው? አይ መንች ነው በዚች ላይ አክራ ከሄድክ በኋላ አክራ ሀርቶ ገደንሳኒ ሰደቃቱል ጃሪያ ይካሄድች ወርተረ ተቀዶቶር ነው ሎሳይኖቶር ነው akisaenna egenno rosse kaentinni ilme rosse kaenti woosichokki rosiisidhe kaentinni Ati hadheenna oosichikki wole rosiisanni du'a assannahe ati aakhira rootto barra sadaqu sa'aahe yannara qixxaawottori no? Woyim ati rosse ka'eentinni rosiisse ka'eentinni adduniyate harate qixxaawottori no? Maa worte harate haqqado? Maa worte harate haqqado? Maa worte harate mixiro? Isliminnu diinenke mayi diine no aliidite? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Isliminnu diinenke ayi diine no aliidite? Isliminnu amma'nonke ayi amma'no no aliidite? Konniraati Allah subhanahu wa ta'ala al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina yaalen. Ene ani amma'no'ne wonshoommo'ne elto'yano aana'ne jeefiso amma'no'ne wonshoommo'ne elto'yano aana'ne jeefisoommo ki'ne muslimoota ikkate amma'noteno isliminna baxoommo'ne yee kaentinni Allah subhanahu wa ta'ala coyi'rino. Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Techo alamete aana ዛሬ ዓለማችን ላይ በማንኛ ለማንኛውም ሃይማኖት የራሱ የሆነ ኢኮኖሚ system የለውም። ዓለማችን ላይ ዛሬ ለማንኛውም ሃይማኖት የራሱ የሆነ የህግጋት ስርዓት የለውም፣ ሊኖረውም አይችልም። Allahu akbar. Allahu akbar. አላሁ አክበር። Allahu akbar. Allahu Akbar. ዓለምን አና kalqenke aana umiseha ikkehu ikonoomete system yaani woxu womaashshu harinsho gari gashshootu harinsho gari yoote harinsho gari ikonoome baalankaricho baattote aana hasiisaworicho baalankare amadehu isliminnu ka'a wole amma'no dino. Kayinni muslimu isliminnu wo'ma ikkasinni Allah subhanahu wa ta'ala wo'ma asse worewo yaate. Koyiraatino ባንክ hadhiniro ከወለድ ነፃ ባንክ መስኮት መስኮte mitte martinay woyte isliminunni galtawo maskoote worroota affinay kowiicho daffinoe baanke maraakihu dino yaate. Koyiraati isliminnu jawa amma'nino daafira takbiir. Allahu akbar. Wolewa martinirono shari'u firdete mine martinay woyte qirencaaf shari'a fardi beetinay affinay kunu mayraati isliminnu wo'ma ikkino daafiraati. Allahu akbar. Wole amma'nowa martini ikkiro togooricho worroya danfay tindi muslimu gobba callaati tiyo ninke gobbara callaati Jermenete tiyo saatira marriha ikkiro woledete calla ikkito qallo nookki baanke isliminnu sinne siraati worroyta gashshaancho Merkele umisenni hattee isliminnu baanke sinne siraati horonsidha yaate. Koye coyira hasiroommo maati? Isliminnu wo'maho yaate. Isliminnu wo'maho yaate. Isliminna shinanni hee'noommori ayeti? Anenna ateeti yaate. Anenna ate. ዛሬ እስልምናችን ወደ ኋላ የሚጎትተው ወደ ኋላ እንዲቀር የሚያደርገው እኔና አንተ ነን። እኔና አንቺ ነሽ። እኛና እነሱ ናቸው። እስልምና ግን ሙሉ ነው። አላሁ አክበር። አላሁ አክበር። ለዚህ እስልምና በሙሉ በሙሉነታችን ልንሰራ ይገባል። ኮይ እስልምኒንከራ ወ'ሙ እስልምኒንከራ ወ'ማ lubbonke wo'ma hedonke wo'ma wolqanke wo'mu wodaninke loonsammora hasiisawo yaate. Ati loosayi noo ati loosayi noo koye wo'mu isliminnikkira isi isliminnu wo'ma afe ikkinota afewo ayeti? Isliminnu wo'ma ikkinota egennewo ayeti? Isliminnu jawa ikkinota egennewo ayeti? Isliminnu isliminnu hee'noommoro ninketeo la'neemmonte gede taramanna dikkineemmo yaate. Hayishidhete barru ontenge hayishidhe yite hajajjawo isi amma'no wole dino. Isliminna callanna callaho. Teo hayishidhukkinni mulla gede fultaare ayeooti? Muslimootaho yaate. Yanna'ne huntinoonte yanna'ne garu horonsidhe yee kaeentinni sile woqtete daafira Allah subhanahu wa ta'ala coyi'reehu isliminnunniti. Yannate xaariyohuno yannate jawimma kulayi coyi'reehuno isliminnuyti. Wal asr Allah subhanahu wa ta'ala yannate daafira wal asr wad-duha babbaxxewo bayicho Allah ta'ala yannate daafira kulo techo mullaho yannansa sayissaari ayeooti? Muslimootaho qama'a mulla yaanna hunneemmote. Allahu akbar. Isliminnu ronsammora hajajo yaate. Koye loonseemmo looso baalanka wonaanku yineemmoha wonaanku yineemmoha ikonometenni, poletikunni, rosunni, egennotenni, kalaqatenni baalunkurinni jajjabba ikkinammoraati hajajaho yaate isliminnu. Wona yinummonte gede Allah subhanahu wa ta'ala mayinonke khulafaa assinoommo'ne tee uullate aana yaate. Maati yaate gashshaano assinoommo'ne ane riqibbinoyere ane riqibbine ka'neentinni uulla gashshitinayre daga gashshitinayre daga massagginayre bunshete gargartinayre danchummate hajajjinayre assinoommo'ne yiino yaate Allah subhanahu wa ta'ala. Wona yinummoha ibaadano ikko looso isiminuwa diinehano ikko wolootano imaarete baattote loosono gashshooteno loosa dandaannohu ayeti callaati? Rosewo mannanna manna callaati. Egenniwo mannanna egenniwo manna callaati. Koyiraatino Allah subhanahu wa ta'ala umo asse umi yannara diritewo qaalcho ayeti? Quraanu umi yanna diritewo suura ayeti yaa jamaa? Iqra. Mayaate? Nabbabbe, rosse, egenne, affe yitaa yaannohu qaaleeti umi yannara dirrewo. Umi yannara qaale dirrewo qaale affuri hatte yannara horonsire sa'uri sahabootu alamete ikkaare duuchare wortewo yaate. Batinyere baalankare worte adhewo yaate. Batinyere worte adhewo. Hasiisaworicho alamete hasiisawore hatte yannara adile noonkanni sahabootu yannara. Egentiyo, rossiyo, egennitiyo. Te yannara kayinni muslimootu massitiyo egennon agurtiyo. Esi mee mannaati oososi tamarsiisa oososi qaraasiisiraho ki'ne giddo mee mannaati? Ki'ne giddo oososi isi umisi qaraaho ki'ne giddo rosaho mee mannaati? No jedhama ani roseemmo ka ki'ne rosinayi ka ani roseemmo ka ooso a rosiisireemmo ka roduuwi'ya rossayi noo ka inso mullawa saansee'no. Haranchunni yanna iillitiro uurrisinayi saatira noommokki daafira yanna iillitiro uurrisinayi. Koye ikkino daafira isliminnu wo'ma amma'nooti. Baalanti nebiyyaate soqqantiyohu isliminnu aanaati. Baalanti nebiyyaate soqqantiyohu mitticho Kaaliiqa Allah subhanahu wa ta'ala magansi'nara, isira calla sagandara, isira calla heeshshinara, ma baatto tini danchu gashshooti galtara, danchu gashshooti uurritara, daga danchu garooti gashshooti meessansano dagansano amaddara Allah subhanahu wa ta'ala hajajo haadhe daggino. Hakkoye ninkeno techo loosu aana hosiinsammora ninkeno loonsammora isliminnu hajajawonke yaate. Iso calla magansi'nammora baattote hasiisaworicho baalankare ammoalla'nammora wonshinammora baattote kayinni aana ikkawo bunshe gargarrammora danchummate widira qolle ka'neentinni hajanjammora dina suwa hunnammora ninke mikinaati korkaati di ilama ba'arana ilama gattara wolootu coyidhaa woyte kofiya wodhewo afuro makkewa lawansa bita loosaho kuni ndoomi wombarete ofolteha ikkirono ikka ashiqqitara hasidhawo adelle dattooti maasaa lawansa bita loosaho waajitaa eweli bitaa eweli gojiraa yitaa yaate bita umo asse kaentinni hoolehu bitate ledo noo xaadooshshe umo asse murehu ite amma'nooti isliminnaho yaate ma yee kaentinni ashirkete yee kaentinni isliminnu hoolehu yaate isliminnu shirkete yinanni woyte kabaa'irete yinanni woyte lowiddaanna cubbubbaati lowiddaanna wonjallaati yinanniri giddonni mitticho maati maati shirkete shirkete wole suffiyootino hakkii gobbaanooti shirkete giddo ikkite heedhenni umose umose dandiite foltiyooti bitate yaate. Isliminnu bitiraahano bitiraa ammanahano bitiraa shiqahano wo'muyi wo'ma hoolaaho yaate. Koye ikkino daafira wolootu afa hoogatenniiti. Kuri oomanootano mayineemmonsa isliminnu wo'ma amma'nooti. Dixiinxallitinayi. Isliminnu wo'ma amma'nooti. Diaffinayi diegersitinayi. Nebiyaate baalanti soqqante dagguhu ko isliminna haadheeti. Mitto Kaaliiqa magansi'nammora, mitto mooticha horonsi'nammora. Allahu akbar. Allahu akbar. Ise haadhe daggino. Ani harunseemmoti doogo ayete? Abrahaamite. Allahu akbar. Ani harunseemmo amma'no ayete? Yisaaqite. Allahu akbar. Ani amma harunseemmo amma'no ayete? Iyesuusite. Ale Allahu akbar. Allahu akbar. ምክንያቱም Baalanti amma'no ማለት baalanti soqqamaano haadhe daggeehu mitticho Kaaliiqakki iso calla magansi'ri yaannohunni daggeho daafira ninke haxonke gotti assine coyi'nammoranna haxonke gotti assine loonsammora hasiisawo yaate. Leellayi noo'ne? Mageeshshiraati leellayi noo'ne? Baalaho leellayi noo'ne. Koye ikkino daafira anta hadara yaa hasi'reemmoti ki'nera woyim iillishshinara hasi'neemmoti ane ikkummokkinni isiliminnu iillishshinara hasi'raa'neti isiliminnu wo'ma ikkinota affinaraati. Isiliminnu shiima ikkikkinni jawa ikkinota affinaraati. Jawa koye isiliminna amadoo manchi tara shiima ikkikkinni jawa mancho ikkinota affinaraati. Hakkoye egensiissinaraati. Isiliminnaho yaa wolootu yitawo gede saalfachishaaha woy saalsiisaaha woy wolurichi ledo xaadooshshu nooha hanaaqu ledo xaadooshshu nooha ikkikkinni suwashsho nebiyyaate baalanti amma'no harunsitawo daga harunsawo manna harunsitawo lowiddaanna manna ikkitewota affara ki'neno rosiisa hasiissawo'ne. Koye assa dandiineemmohu may hee'rirooti? Rosichu hee'rirooti. Koye assa dandiineemmohu oosonke rosiinsummorooti. Rosiinseemmohu maatiyya oosonke rosiinseemmohu? Mito mito woyite coyi'nanna affinanni yaate. Ayi ane qaaqqi basho nebiyu sallallahu alaihi wasallam timirtete mine e kaentinni dirosiyo sayinsenna tekinoloje dirosiyona ane oosichi qara hasiissaehu marichooti? Quraananna hadiisa callaati yitawo mannooti no yaate. Garaho hatti nebiyicha sallallahu alaihi wasallam rosiisiyo ayeti? Allahaati. Aye ammaakkaanneti? Jibriili ammaakkaanneti. Jibriili widoo hige rosiisiyo. Teyo nebiyichu noohu noo ya ninke ooso giddo. Koye ikkino daafira hare rosa hasiissaasi mite hatteeti. Layinkimeeshsho nebiyu sallallahu alaihi wasallam baalanka roso rosiinsoyi. Nebiyu sallallahu alaihi wasallam shallaggo rosiinsoyi. Awo ስለዚህ koyinni gonnetenni hadiisunni quraanu gonnete wole timirteno rosa hasiissasi diinete looso loosa hasiissasi koye assa hoongiro koye rosu hoogiha ikkiro woleno loosa didandiinay woroo ikkine hee'nay te akkawaawira dokteru heeriha ikkiha ikkiro wolu manni gashshaani aye woyteno rosiyokki manchi heeriha ikkiro rosa hoongiro wo'manka woyte huucci'ranno ikkine hee'nay daanno dirono tonnu diri gedensaanni huucci'ranno ikka hasiissinayni hasidhinayni yajjama huucci'ranno ikka hasidhinayni Hasi'neemmo. umo'ne dandiitino dureeyye ikka dasiissaanni Hasiissaanke insha ume'ne dandiitino egennaame ikka dasiissaanni Hasiissaanke. ki'ne nafa shiima geeshsha yanna ikkitu ikkatina ikkiro ooso'ne rosiisa dasiissaanni koye ikkino daafira baalunku mannooti oosonke rosu minira hadhawo gede oosonke diinewa daggawo gede oosonke isiliminnuwa higge ka'eentini daggawo gede diinete ledo xaadooshshu heeransa gede isiliminnu wo'ma ikkinota wo'mummasinni affe rossaa gede dodamanna loosa hasiissawonke. Allah subhanahu wa ta'ala woffaqonke. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ki'ne mine Magano hawaasi daggini mannano ki'ne mine Magano yaa Rabbi mitimu mitiru makeena motoreno afirino lanar horopillu daraja Maganon horopilla Maganon hojii hajje Maganon yaa Rabbi Quraanu osoo hojii Quraana Maganon osoo alameta qattaata Maganon ki'ne alameta qattine Maganon baala fooqe Maganon hajjirane Maganon kine daggina ninke kayisino ninke reyino mare kayisino yaa Rabbi heeshshote lainaa xawaabba Maganon heeshshote lainaa xawaabba Maganon heeshshote lainaa xawaabba Maganon yaa Rabbi diru lexxonne rizqe lexxitonne idime lexxitonne techo daawata bitimu abine bulo techo daawata